Bonjour à toutes et à tous, mesdames et messieurs, ravi de vous retrouver pour le point de l'actualité du matin pour ce flash d'information. En éducation, la fin des cours préscolaires, au primaire, au post-primaire et au secondaire est fixée pour le 31 mai 2022 au lieu du 4 juin 2022. Les examens et concours scolaires, eux, sont fixés au 2 juin 2022 au lieu du 7 juin 2022. Ce réaménagement du troisième trimestre du calendrier scolaire 2021-2022 est une décision du ministère de l'Éducation nationale, de l'alphabétisation et de la promotion des langues nationales, MENA-PLN. Et éducation toujours, à la date du 31 mars 2022, le nombre d'établissements fermés passe de 3683 à 3664, soit une baisse de 19 structures éducatives. C'est ce qui ressort du rapport mensuel de données d'éducation en situation d'urgence. Ce rapport précise qu'au cours du mois de mars 2022, les structures éducatives du pays ont connu des pillages, des incendies et des victimes parmi les élèves, notamment à Markoye où un élève a perdu la vie. La région du Sahel concentre le plus grand nombre d'établissements fermés, suivi de la région de l'Est. Le rapport indique toutefois que le nombre d'établissements rouverts est passé de 161 à 241 établissements, soit une hausse de 80 structures éducatives. Et puis l'ex-président Roch Marc Christian Kaboré a rejoint hier 6 avril son domicile privé selon le gouvernement. Le gouvernement précise que des mesures sont prises pour assurer sa sécurité. Pour rappel, Roch Marc Christian Kaboré était gardé en résidence surveillée à la suite du coup d'État du mouvement patriotique pour la sauvegarde de la restauration MPSR qui a porté le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba au pouvoir. Actualité environnementale. Un vent violent a décoiffé des maisons et déraciné des dizaines d'arbres mardi dernier à Fabédougou, un village situé à 15 km de Banfora dans la région des Cascades. Ce vent violent était accompagné d'une pluie qui, heureusement, n'a pas causé d'inondation ni de victimes humaines. C'est selon l'agence d'information du Burkina, AIB. Ici prend fin ce flash d'information en langue française. Dans un instant, la transcription en langue morée avec Solange Sawadogo. D pʋʋs la ne yibeoogem sãn-beese wakat la woto tɩ dɩkd kɩba koes ne moore n na n pʋɩ ne yã. D na n wilgi lame tɩ sẽn kẽer ne kaorengã wɛɛngẽ Burkina Faso a tekr kẽere n lagm n kẽ wotone yʋʋmda baasg woto kaorengã na kẽndr pʋgẽ. Ministɛr la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã kaoreng yellã bãmb wilgame tɩ karen-bi-bõoneg yũur-yũurã b sẽn boond tɩ maternel koambã leb n paas primaire koambã la lycée wã karen-biis wotone wã ad bãmb kaorengã b na n bas-b la me wã kiuugã rasem pistã la a yembre sẽn wate pa na n leb n yɩ zoe wã kiuugã rasem a naase. B yeelame tɩ karen-biis nins mosã sẽn baood b examen rãmbã bãmb nengẽ wã na n sɩnga zoe kiug rasem a yiibu n talle tɩ tãk zoe kiug rasem a yopoe sẽn wate. D sã n kell n pa kaorengã wɛɛngẽ d na n wilgi lame tɩ kiu-kiug yɛla b sẽn maan wotone n wilgd zu-loees ninsã la yɛl ninsã sẽn kell n be kaorengã wɛɛngẽ wã yaoolem gɛɛl leb n yiame tɩ b ninga seb taok pʋga. B wilgame tɩ ekol nins sẽn pagba b sõora lagmame n boog wotone la b yeelame tɩ fo sã n na n gese marsã kiuugã wotone wã tɛk wotone wã fo na n yãame tɩ ekol sʋʋsg wotone n yãa zu-loeese neb n lagm n kẽ beene b zayame pãb n sãamame b yõome karen-biis menga n paam zu-loeese sã n dɩk mar-koe menga karen-biiga yembre n maan kaalem wotone. B yeelame tɩ région du Sahel wã be menga la karen-dota sõor yaa wʋsg menga sẽn lagm n pag-page n pʋgle région de l'Est wã wotone. Del wingame tɩ rũnã rũnã sẽn kẽer ne tʋʋm wa tʋʋm sẽn lagm n tʋme a yaa sababu tɩ karen-dot sẽn lebg n pags wotone sõore lebg wʋsg n paase. Pĩnda gɛɛla ra wingame tɩ yaa bãmb koabg la pisoob la yembre la yaoolem gɛɛla sẽn yɩ woto tɩ b ninga seb takã pʋgã ad lebga ekɔll sõor sẽn ta bãmb kʋbs la pis naas la yembre la sẽn pagsã. Burkina Faso tẽngã na-kʋdra Roch Marc Christian Kabore ad bãmba d paama kibar woto tɩ b leba b zakẽ zaamẽ avril la kiuga rasmã yooba woto tɩ d sã n na n tik ne goos neera sẽn yiis kibare. B wilgame tɩ na-kẽndr me na n dɩka wotone n tõoge n ges na-kʋdra Roch Marc Christian Kabore yõ-koglga yelle. D sã na n maan tẽere ad yaa MPSR sulla rãmb wotone sẽn na n maan naam wɛ n dɩk lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n dogl naamã zug loogr poore la d kell n dɩk nin-kãngã woto yaa tẽngã na-kʋdrã n da bao zĩiga n bĩng b wotone la b sẽn paam b meng woto zaam n daarã tɩ kibara yi tɩ d rɩk n pʋɩt ne yãmba. Seb kẽengã n kell n yɩ sabab wotone n wa ne sãng buud toor-toor wotone bɩ bãng tɩ yaa seb kãseng wotone n yɩ sabaabo n fugs roto la a lebe n võ tɩɩs wotone t'a vigsa tɩɩs woto sẽn yaa tɩɩs ka tegs wotone yaa Fabedougou tẽngẽ wã. Yaa tẽn Fabedougou me yaa tẽn-bila sẽn be kilo 15 zĩigẽ ne Banfora, région des Cascades wã. B yeelame tɩ seb kẽeng kãngã wotone wã a sẽn na n wa waraare a naaga ne saag wotone tɩ saagã needa d sebga fugda t'a na n taab woto la b yeelame tɩ zu-noogã ad koomame pa wã ne sãng n zẽk n tɩ pase sebgã sẽn wa ne sãng ninga ye. B leb n wilgame tɩ ned yõor me pa yɩ yellã pʋgẽ yaa a yiib n yiis kibara tɩ d dɩka n pʋɩt ne yã woto me n yaa d kiba koeesã tɛka. D pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.